Hayi ke sana uMakhwela ukhe wasikrobisa uba what is up to lately after ke bekhe sambona etrendiswa yi-car seat bethunani ephume noMyman wakhe umntana engamfakanga kwi-car seat kwakuningi but ke asikho lapho phofu ke ngoku bephela uthando nesithembu useason 9 besikhe sathi umithi noba mithi kodwa ke xa sijonga apha kwii-pictures ebesizibonile kwamacele nale video njengoba niyibona engafihli nesisu kukhangeleka ingathi hayi akakhulelwanga qha ke sisisu sakhe bethunani hey sicela uxolo loo ndawo uba kanti akakhulelwanga nyhani uMakhwela but ke kule video ayikhonga loo nto leyo le video ingevideo ebifakwe nguMakhwela sana esebumnandini ndathi yho angaxelwa kuGogo Flow kuthiwe Gogo Flow uMakhwela uyafika nofika kwaMseleku kodwa akakayeki uphuza ugologo molweni yinde namkela kuMamgobhozi TV so ke uMakhwela bethunani ngokwesandofika apha ke kosisithembu okanye ngosasimbona thina i-first date yakhe kuthando nesithembu notata uMsamseleku wambuza uba uyabuthinta na ubutywala wachaza ke nakuba ewe shem uyabuthinta kodwa hayi noko angomntu caba uphila ngako tata uMsamseleku ke watsho ba hayi bona kapha kwaMseleku abaseli so ke kofuneka ibe ngathi ubuyisa inyawo okanye uyayeka but ke uMakhwela besimbona xa ephumile ke ne-friends zakhe etipsy wakhe wathi go live naku-Instagram etipsy then nalapha ke siyambona useklabhini wonwabile mamelani ke sana ingoma edlalayo apha kule video ayifakileyo ithi iqanda leGrootman i-passenger princess Ntombi yeBrazo ndithi he uthi passenger princess emveni koba yena eyewahlala wayipassenger shiya umntana ngasemva engekho kwi-car seat sana ishade uMakhwela but anyways ke abantu bayavuya umbona onwabile uMakhwela kuthiwa umncinci wethu makayekwe onwabe bethunani i-age iyamvumela I'm sure ke inoba ucelile nakuMyman ba asana khayo bethwa ngumoya because kaloku upha emzumbe ukhulisa umntana benikhe ndava ke ne-rumors bethunani ezithi uMakhwela ubuyele emsebenzini asiyazi ke ubunyani baleyo nayabazi abantu ku-social media bathanda ke obviously ke bathethe izinto but ke siyavuya umbona nalapha kwamacele kwindlu kamacele entsha utata uMsamseleku betshilo sithi kule ndlu kamacele ufuna wonke umntu akwazi ukuza hayi ke kodwa uMyeni wathi akaloku sana loo nto leyo izawuxhomekeka kumnikazi lo womzi uba yena uziva njani ngoba abantu baze mayingathethwa nguye loo nto leyo uMseleku wathi umacele ke nakhe hayi uMyeni laa nto uyithethiswa kuba yena inoba engafuni bantu bazawuza kwakhe but anyways yes siyabona i-relationship yakhe noMacele is still going strong naba apha sana bephethe abantwana nokasine uNkanyezi uyakhula bethunani so ke bethunani ngathi uMakhwela akakhulelwanga anyways khanitshona niba nicinga ntoni ngoMakhwela enwabile ephumile ne-friends zakhe besela bekhangeleka bekwi-club uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video ndanibona kwivideo elandelayo bye